Uburongozi bw'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu bwaratunganije inama ku bahinga n'abari mu bisata bitandukanye vyegwa n'ibijanye n'ubutunzi, haba mu bisata vya leta canke vy'abikorera utwabo, hamwe n'indongozi zitandukanye z'umugambwe CNDD-FDD mu ntumbero yo kurabira hamwe ingene Uburundi bwokongereza ibidandazwa vyoshorwa hanze, gutyo hakaboneka amafaranga mvamakungu akwiye. Iyo nama ikaba yatunganijwe kw'igenekerezo rya 15 Munyonyo umwaka wa 2023 mu gisagara ca Bujumbura. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu Reverien Ndikuriyo akaba yamenyesheje ko igisata c'ubutunzi cahungabanye ahatari hake kw'isi, ngo n'Uburundi ntibwasigaye inyuma. Ngo ni ngombwa rero ko zina Murundi wese akura amaboko mu mpuzu agakora bivanye n'igisata rimwo mu gukorana umwete kugira umwimbu wiyongere, maze abarundi bashikiye ku iterambere rirama. Iyo dushikiye kwihangiro kimbona kazoza rero bidusaba gukora ibintu vyinshi, ibintu bitari bike. Reka rero dufata ingingo, twihe intumbero, twihe imbono y'ingene twokora, umwe wese ahaherereye akura amaboko mu mpuzu akore, amajambo agabanuke, haje ibikorwa imbere. Twararavye rero ibisata bikuru bikuru tugiye gukorerako, hariho kugarukira igitego c'ikawa mu Burundi. Twasanze ico gisata cyagiye gasubira inyuma, ku buryo twavuye ku matona 45 twashora hanze, ubu tugeze ku 7,000. Uyu mwaka twizeza ko dushaka kuja ku 9,000. Murumva rero twarasubira inyuma gose, tukivuga tuti iyo tugimana yakawa twari dufise cyagiye twatwimbura itoni 45, ubu tuba dufise amafaranga yogura igitoro umwaka wose. Murumva ivyo vyose twarasamaye. Umushikiranganje mu vyajeje harimo ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi akaba yamenyesheje ko ubu tugeze mu gihe c'urugamba c'ubutunzi, mu gihe Uburundi buriko bwinjira mu isoko rusange ya Afrika ZERCAF. Ngo ni ngombwa rero ko abarundi bakura amaboko mu mpuzu bagakora bakaronka ivyo bashorera hanze vyinshi. Kino gihe ni igihe c'intambara y'ubutunzi. Igihe c'intambara y'ubutunzi rero ni igihe umwenegihugu wese ategerezwa kwambara iyo koti yo kurwana urugamba rw'ubutunzi. Ni ngombwa ko duhaguruka tukagira urunani ndetse tukagira n'ivyo dushira imbere kugira ngo dushobore kuronka ivyo dushora. Muri ico kiganiro ivyigwa vyatanze vyari bishimikiye kukungene ubutunzi bw'igihugu ubu bwifashe, icokorwa kugira bateze imbere ubutunzi bw'igihugu biciye mu gushora ibidandazwa njabukambibe, kurabira hamwe ingene Uburundi buzoshobora gushora vyinshi mu mwaka wa 2060 eka n'ibindi. Abitavye ico kiganiro barahanahanye ivyiyumviro ku cokorwa kugira ngo umwimbu wiyongere mu gihugu, haboneka amafaranga mvamakungu akwiye. Bimwe mu vyashikirijwe ko vyotezwa imbere harimo igiterwa c'ivoka, gutunganya neza ivyerekeye ishorwa ry'icayi, guteza imbere igisata c'ikawa, gutunganya neza igisata c'ubutare, guteza imbere igisata ca ba mukerarugendo, hakubakwa ibibanza bikwega ba mukerarugendo ku buryo igihugu cinjiza amafaranga mvamakungu menshi. Umwe mu bitavye ico kiganiro yamenyesheje ko abarundi bakwiye guhindura ivyiyumviro mu ntumbero yo guteza imbere igihugu. Nukubona ikibazo kijanye n'impinduka y'ivyiyumviro. Igihugu ntigishobora gutera imbere abantu baguma biyumvira uko biyumvira. Mu gihugu aho umuntu avuga, umukuru avuga A, umutoya akavuga B, ntimutushobora gushika aho dushika. Uwo mwimbu ntidushaka kuwongereza kuko abavuga baca baba benshi gusumba abari ku kivi. Ikindi kigize muri ibintu vya development vyo kugereza umwimbu nuko haboneka ico umuntu yokwita la dictature de développement. Dictature de développement suppose yuko habonetse intumbero, bati intumbero igenda kunuku iraja mu ngiro, hagakoreshwa uburyo bwose bushoboka kugira ngo iyo ntumbero ishobore kuja mu ngiro. Mwamenye ko ikiganiro nk'ico kizosubira gutunganywa mu kwezi kwa Kigarama mwaka wa 2023.